Octave Mega Singing Competition 2019 apharman angdung kiti. KSA pen Educational Awareness cum Poetry Recitation Rongjangphong pathu aklam along amei kangni. TNLA Klempar asong along kacherap banghini raikom saikhi atum kenep long. Kardom, pini prime time abirta kethan abang neli Sami Velen Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kangsir kangchap pen ke-un bang 16 atum aphan ingvai pon. Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along angdung kiti mate grand finale padoponsi KCS amaiphu Chandra Sing Kro pen ingpu pidunsi kachepate ajaimek pangcheng ponlo. Kadokave bang 16 mate top 16 atum chepate ponlo, laso angbong pen lun kelun kethek ase kejume atum aphan ingvai ponlo. Kangsir kangchap atum lake Samson Ingti, Daniel Ingti, Queen Hazarika atumsi ingsir ingchap dunlo. Laso kachepate along kechengsi anong-e kachepalongdun lake Paulina Teronpi, Dolamara asor, alanglisi lakh isi atangka chepalong ponlo. First runners up lake Pujashree Kemprai, Vitali Gogoi atumsi 50,000 atangka anong-e chepalonglo. Lapen second runners up tangka 25,000 atangka lake Manoj Ingti, Shahida Khushbu Rehman atumsi chepalong ponlo. Laso kachepate ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso pen EM Lunsing Teron lapen rat sai klembang Hidinath Rongpi lapen ongdung hamphang asong along klembangphu atum chetongdun rinti. Kacharli kapachihung asai kedeng henlo thedung akachingthur angtheklo. Karbi Lo Charli Asong mate KSA Amri pen Chinthong Branch Committee pen patirpi ponsi Rongjangphong pathu aklam along Educational Awareness Program cum Poetry Recitation Competition aprogram dengponlo. Hemari Ingti maiphu KSA Amri Branch Committee alangli pensi mei charipon. Babusing Milik Secretary KSA Amri Branch Committee alangli pensi mei kepha alamthe jaipon. Labangso Educational Awareness cum Poetry kachepate ajaimek along kechengsi anong-e Chinthong Phetmunso pen Bor-im Hanse adunthu Amri Umswai pen Ojit Phangcho lapen kethom angdeng Amri Umbormon Karbi Sami Rupta Ronghangpi pen nong-e chepalongdunsi ning arong chepipon rinti. KSA pen aportin ahut setame education mate kacharli ahin ansose kapachihung pon nangji lake akenangsot anparta hirjir mate poetry kacharli penta thedung khei alam aphurkimo ning chibi idun me puta KSA asongja atum pen lamthe jai. Non dak kedo atum penang an ariso jangjuke amahang thekthedet tahai lang. 1994 laso Karbi Lo Charli Asong amahang kethek katalon Rongjangphong laso a playground mate laso kapathu aklam along. Hala non LP school kedo angden si stage kekim lapusi kapangno laso. Lasi ningkan 25 aphi Rutalin pusi pulo Karbi atum ke. Halaso ahut ke neli ta nanglitum ason la non osomar atum ason. Hala dak kangnidun pensi karjudun abang lo neta, seta pini ke dak neli nangarjap pen lam nangthan long pusi ning arongpi. KSA pen labangso asai kedengpon kapar-om lapen kerungdunji aphan KCS Chinthong Zonal Committee amaiphu Longsing Kro ta apor chipidunsi chetongdun pen mei ardi pidun. Laso along Amri Chinthong LP School Headmaster atum ta chetongdun rintisi ingsamjin pen mei pajut. Non malomso aphan birta ingtonpon-ik sinang. It's late, na? Chalo, I'll drop you. It's okay. I'll go, yeah. Chalo. Bye. Bye. हम जो चले तो हर एक पल से खुशियाँ चुरा ले आ चल। अपना हो कोई या हो बेगाना, फिर भी है थोड़ी फिक्र। और कैसे हैं शाही जी? तारणी! आई पा। Dharni. पलकों में सपने होंगे वो पूरे, वादा है मेरा ना डर। जिंदा है हम तो चलते रहे हम, चलते रहे शान से। नहीं ऑल्टो! चले तो तुम भी चलो यूं, चलते रहे शान से। ये पल जो खफा है, रुक सा गया है, कैसे मनाएंगे हम? Yes, it is! Oh, that's a six! India has won! What a dramatic victory! थम जा रे दुनिया, चख ले ये खुशियाँ, जीतेंगे हर बाजी हम। हम जो चले तो हर एक पल से खुशियाँ चुरा ले आ चल। जिंदा है हम तो चलते रहे हम, चलते रहे शान से। ओ, हम जो चले तो तुम भी चलो यूं, चलते रहे शान से। हम वो हैं जो चलते हैं शान से, ऑल्टो चलाते हैं शान से। Dehe namo aphi puthot birta arjuponthu sinang. Kehang paruhum atangka kangthumdam ahutsi chingnanglok. DNLA Klempar asong pen Manja Police Station angkang along penang an beha bepar lapen akhei adat kedo muchot atum aphan tangka kehang paruhum pen kapasiksak penang an raikom asaikhi atum pen arjulongsi kiri kakuruk bom ahut kacherapdun banghini labangso asong along kacherapdun tangka kehang paruhum adim puthot kachingthumdam ahutsi Manja Police Station angjok ke-er anparta Army Garhwal 12 unit atum pen nep ingnangdun longlo. Kachingnang chek abangphu atum Kuthilal Basti, Borjan, Sri Suresh Khetresa, arta ningkan 27 pusi pangthek. Alangli sarbura amen ke Karlitang Jiyung Khetresa, adunthu Longnit Thabadar arong pen Pusonlal Hanse, arta ningkan 40, apo amen Karlitang Badal Singh Hanse atum henlo. Aron re pen tangka kehang paruhum along bang ko-ansi kacherapdun ma aphuthak katarlip long pameji aphan karju patartok ponbomlang. Pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.